Nggih, mangkin iraga pacang melajahin angga murih basa, nggih. Nggih, angga murih basa Bali inggih punika undagan-undagan utawi tingkatan-tingkatan sané kaanggén mabebaosan ring semeton krama Bali. Manut angga murih basa, wénten pepalihannyané makadi sané kapertama, basa Bali alus, sané kaping kalih, basa Bali madya, kaping tiga, basa Bali andap, sareng kaping empat, wénten basa Bali kasar. Niki basa Bali alus kakepah dané pat. Sira sané uning? Titiang. Napi manten? Basa alus singgih. Basa alus sor. Alus singgih, asli. Alus sor. Nggih. Alus madya. Sareng alus tingkat. Nggih. Sira sané uning contoh kruna alus singgih? Ya. Napi manten? Contoh kruna alus singgih inggih punika séda, nggih, mantuk, nggih, ngaksi, nyurem, ngicén. Nggih, mangkin wénten basa Bali alus sor. Sira sané kayun makarya kruna alus sor? Ya. Napi manten? Padem. Nggih. Matur. Mawasta. Nggih. Nggih, sané mangkin wénten basa alus madya, nggih. Niki sampun contoh kruna alus madya, inggih punika sira, napi, sareng niki. Nggih, mangkin wénten kruna alus nyidar, inggih punika mararyan. Rauh. Sareng masemeton. Sira sané uning kruna basa Bali madya? Ya, tapi tusing. Nggih. Mangkin wénten sané uning kruna basa Bali andap? Ya, tapi ada. Mangkin wénten basa Bali kasar, sudah? Ya, tapi menurut Nggih, punika manten angga murih basa, mangkin raga pacang mlajahin aksara Bali, nggih. Aksara Bali wénten kalih warna, nggih, sané kaping pertama wénten aksara suara. Punika aksara suara wénten nem wiji, wénten aksara wianjana. Niki aksara wianjana nika wénten 18 wiji. Niki sampun sami niki uning aksara wianjana? Sampun. Napi manten? A. Nggih. Na. Nggih. Ja. Nggih. Ra. Ka. Ba. Ta. Sa. Wa. La. Ma. tiang ngwawanang malih apisan nggih. A, me, ja, re, ke, da, da, se, we, le, ma, ge, be, nge, pe, ja, ya, nya. Sira mangkin sané kayun makarya kruna ngigel nganggén aksara Bali? Ya. Mangkin makarya kruna panca nganggén aksara Bali. Sira kayun? Oke, coba. Nggih, nika manten dumun kalih nggih. Niki sané nomor 1. Ngigel. Niki kari salah nggih. Niki ngigel, niki sané niki mawasta ngi, niki ge la. Dadosné ngigela, kénten dadosné nggih. Nggih, niki nganggén nya mawinan yéning wénten na ketemu sareng ca utawi ja, na maganti dados nya. Nggih. Niki wénten malih siki pénjor. Niki. Nggih, yéning wénten nak ngaé niki. Niki salah nggih. Niki mawinan na ketemu sareng ja, na maganti dados nya. Nggih, punika manten dumun, wénten sané matakén?